Mandithathe ke lithuba ndibulise apho ekhaya egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Revivalist ke uNdoko. Ndingumntwana kaThixo ndisindisiwe, izono zam zixolelwe. Alright, khona ke endifuna ukuthetha malunga nexesha esikulo. NgokokaThixo, ngokwecebo likaThixo, uba kwixesha nini ngoku, sikweliphi ixesha. Kubalulekile ukwazi amaxesha, singaphili nje kodwa siwazi amaxesha. Alright, ndicela ke sizofunda nje indawo ezimbini bese ndithetha okusentliziyweni yam egameni likaYesu. Alright ke, uJoel chapter 2, chapter 2 verse 1 uthetha kanje. Sofunda nje verse 1 no 2. Ithi, vuthelani isigodlo eZiyoni, nihlabe umkhosi enthabeni yam engcwele. Mabagungqe bonke abemi belizwe, ngokuba isiza imini kaYehova, kuba isondele. Imini enobumnyama nesithokothoko, imini enamafu amnyama, anje kuthi qhiphu kokusa phezu kwentaba. Abantu abaninzi abanamandla akuzange kube nje naphakade. Cela sibe siyibamba nje kuleyo ndawo. Ndifuna ke siqaphele apha kule ndawo esifunde kuyo ukuba umprofeti uJoel wabona, eboniswa nguThixo, eboniswa imini kaYehova uba izawube injani na. Asizuyifunda yonke ke. Ezantsi ivesi ezilandelayo uyachaza uba le mini ayibonayo injani na, zintoni ezizobe zisenzeka. Haleluya. So ndifuna ke ngoku sibambe le nto uba ngumprofeti uJoel wayeprofeta, sisiprofeto esi. Haleluya. So wayebona imini kaYehova, wayengaboni iimini zikaYehova, wayebona imini kaYehova. So esithi le mini kaYehova isondele. Haleluya. So wayethetha ebhekisa kwixesha elizayo. Amen. So ke ngoku eli xesha ke ngoku siphila kwimini kaYehova, asiphili kwiimini zikaYehova, siphila kwimini kaYehova. Le mini eyabonwa ngumprofeti uJoel yiyo le esiphila kuyo. Haleluya. So ngoku asisatsho uba ngokuba isiza imini kaYehova ngokuba isondele. No, ayisondelanga, siphila kuyo. Haleluya. Asithethi njengomprofeti uJoel ngoba yena wayephila kwelinye ixesha, ethetha ngexesha elizayo. Thina ke ngoku sikulo eli xesha umprofeti uJoel wayethetha ngalo, siphila kwimini kaYehova. Haleluya. Alright, ndifuna ke ngoku ukuze sikwazi ukuyibamba, sicaciselane kakuhle le ndaba yemini kaYehova, singatsho uba iimini zikaYehova, ngoba yonke le minyaka esiphila kuyo iyimini kaYehova. Ayiyo minyaka, ayizontsuku, kodwa lusuku olunye. Alright, okay. Ukuze siyibambe kakuhle ke le nto, masifunde phaa uPetros, le incwadi yesibini kaPetros, chapter 3 verse 8, ukuze siyibambe kakuhle le nto. Verse 8, le nto ke inye mayingafihlakali kuni zitana, ukuba phambi kwenkosi imini enye injengeminyaka eliwaka, neminyaka eliwaka injengemini enye. So kuThixo usuku oluyi-1 lunjengeminyaka 8,000. Haleluya. Iminyaka 8,000 injengosuku olunye. Ngamanye amazwi, xa uthetha ngeminyaka 8,000, wena ngokunokwakho uyibona iminyaka emininzi kakhulu leyo. Kanti phambi koThixo laa minyaka oyibona imininzi wena
8,000 kuye injengosuku olunye. Haleluya. So la minyaka mininzi 1,000 kodwa kuThixo ayiyo minyaka, lusuku. Yiyo ngokulento umprofeti uJoel athetha phaya ngemini kaYehova, akathi iimini zikaYehova. So ayiyonto ezokwenzeka ngosuku olunye. Umzekelo njengoba ngoku kuyi-15 kaJanuwari 2022 kuSaturday. So asithethi ngaSaturday, ngosuku olunye. So ukuhlangana kwala minyaka esiyibona imininzi thina phambi kukaThixo, la minyaka injengosuku olunye. Haleluya. So ndifuna ke sibambe lento sazi. Okay, masiyiqala apha ke. Ngoku umnyaka esikuwo njengangoku sikumnyaka ka-2022. So iminyaka eyi-2000 iphelele, ecaleni kube khona i-22 years. So sikumnyaka ka-2022. Haleluya. Alright, xa sibuyela ke ngoku kule ndlela elapha kuPetros ethi iminyaka 8,000 njengemini enye, asiyibamba apha ke. Njengoba ngisithi sikumnyaka ka-2022, sithe 1,000 unjengemini enye. Ngoku masibaleke 2,000 years. Loo nto ithetha ukuthi 2,000 years injenge-2 days kuThixo. Sihamba sonke. I-2,000 years injenge-2 days. Ngoba sithe umnyaka, iminyaka 8,000 injenge-1 day. So ngoku siku-2,000. So o-1,000 babini, 1,000 then 2,000. Hallelujah. And 22. Hallelujah. So idibene ke ngoku iminyaka eyi-2,000. Alright. Ndiyathemba sisahamba sonke. So ke ngoku ithi ke ngoku le nto i-2,000 years ke ngoku injenge-2 days. Hallelujah. Injenge-2 days i-2,000 years. Hallelujah. So ngaphezu kwayo ke ngoku le 2,000 years ine-22 years. Alright. Njengoba inale 22 years, le 22 years isecaleni yona. Le 22 years ayihlanganisanga yona i-1,000. So ayilo suku olupheleleyo. Kwabalwa kusukela emveni kokuba uYesu efile wavuka, kwabalwa 1. Number 1 kubalwa iminyaka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1,000. Hallelujah. Phela i-1,000 years, la 1,000 years ilena ke kuthiwa enkosini injengosuku oluyi-1. Kwaba 1,001 njalo njalo, 1,002 seza, 1,999 seza, sathi 2,000. Hallelujah. And isakhumbula kusithiwa ngo-2000 kuyagwetywa. Abantu besoyika umnyaka 2000 ngo-2000 kuzawugwetywa, nisayikhumbula leyo nto. Alright. Kukhona into eyayitshilekile kulaa nto abantu ababethetha ngayo leyo kugwetywa. Alright ke masibe ningekho lapho ke masihambe ukuze singalahlekani. Alright ke. Le minyaka ke ngoku siku-2022 kutsho ukuthi 2 days iphelile, siyigqibile. Ngoba ngu-1,000 then 2,000. Siku-2022. So 2 days iphelele, i-2 days. Ngamanye amazwi ngoku njengoba sikulo 2022, u-22 lona siqale usuku lwesithathu. Hallelujah. So sikusuku lwesithathu. Hallelujah. Sikusuku lwesithathu. Ngamanye amazwi singathi kusesekuseni, kusekuzeni kusa. Ngamanye amazwi xa sithetha ke ngosuku olo luqala ngo-12 emini. Hallelujah. Masikhumbuleke uba njengoba sikusuku lwesithathu ke masiphinde sikhumbule uba uYesu
wafa wavuka ngosuku lwesithathu. Haleluya. So ke ngoku thina sikusuku lwesithathu. Ngamanye amazwi ke ngoku olu suku esikulo olu lwalubonwa ngumprofeti uJoel esithi imini kaYehova iyeza, imini kaYehova isondele. So ngoku ayisondelanga. Haleluya. Ngoku ke sikwixesha lamandla ovuko lukaYesu. Haleluya. Which is the third day. Sikusuku lwesithathu ngoba semnyakeni ka-2022. So ii-thousands ezimbini zeminyaka sizigqibile. So le minyaka emibini kuYehova inje nge-2 days. Haleluya. Ngoku siphethe umnyaka we-3000 kodwa u-3000 asimhlanganisanga ngoba uYesu wavuka ngosuku lwesithathu. So ngoku sikusuku siphila kusuku lwesithathu, usuku lwamandla ebandla. Haleluya. Amandla ovuko lukaYesu ngoba zange afe kuphela kodwa ngosuku lwesithathu wavuka. Haleluya. So ke ngoku siphila ke ngoku kwelo xesha. Amen. Usuku lwesithathu ke lwaqala ngo-2001. Amen. Kwaqala usuku lwesithathu. Haleluya. So ngoku siphezu kosuku lwesithathu, sikwimini kaYehova ke ngoku. Haleluya. Ixesha lamandla ebandla. Haleluya. Before uYesu abuye okanye before ivalwe lencwadi. Haleluya. So zininzi ke ngoku izinto ezizokwenzeka. Amandla ovuko lukaYesu azokwenza izinto ezingazange zabonwa in the history of the church. So izinto ngoku esizozibona sizoye ukuva uba kuthiwa phaya America kwavuka umuntu ofileyo, le China kwaphakama umuntu ku-wheelchair. Ezo zinto ezenzeka phaya yenzeke phaya. Ngoku liphelile ixesha lokuba sive izinto ezinjalo eyenzeka phaya naphaya. Haleluya. Ngoba lamandla azosebenza kwibandla lonke. Haleluya. Azosebenza kwibandla lonke. Haleluya. Ngoba ngoku sikwi-day of the Lord le yabonwa ngumprofeti uJoel. So sikwelona xesha lake lamnandi emhlabeni kwicala ngokusindisele ebandleni. Haleluya. So ibandla ngoku lixesha loba licelebrate, li-enjoye uThixo, li-enjoye amandla kaThixo. And sikwixesha apho uThixo ahomba ngalo ibandla. Siyazi kudala siyinhlekisa singabantu abasindisiweyo, kunintsi into ibikade ithetheka nangoku zisathetheka. Haleluya. Kodwa ngoku usindiso ukusukela ngoku luzoba ngurhali. Haleluya. Abantu abangasindiswanga bazoba nomdla wokusindiswa ngenxa ye-results zabantu abasindisiweyo. Haleluya. Xa usindisiwe iphelile ngolani uba uthi usindisiwe kodwa ube lusizi lomzalwane abantu abangasindiswanga bakusizele nawe ngamanye amaxesha ude urhalele ukuba ngabo. Haleluya. Ngenxa yendlela abayiyo. Haleluya. So ngoku sikwixesha lamandla ebandla, zininzi kakhulu izinto ezizokwenzeka. Liphelile ngokwixesha lokubana kube izinto zenziwe ngumuntu omnye, ii-miracles zenziwe ngumuntu omnye ebandleni, kuprofethi umuntu omnye, yonke into yenziwe ngumuntu omnye. Liphelile ngolo xesha. Liphelile. uThixo uyakhweleta ngebandla. uThixo wenza into enkulu. uThixo ngoku uyahomba ngebandla. Wenza laa nto kuthiwa ubuntsaka, wenza laa nto kuthiwa ubuchoma ngebandla. Haleluya. uThixo wenza ezibukwayo, uhomba ngebandla. Haleluya. So ke ngoku sikwelo xesha uThixo wenza ezibukwayo. Kumnandi. Haleluya. Thina asisiso isizukulwana esithi buya Yesu. Kunzima ngokwemhlabeni, kunzima.
kuyonakala. No, asinaxhala, sithi yima Yesu ngoba siyayazi into ezokwenzeka. Hallelujah. Akuzuvalwa kusenje. Ibandla siyazi balaqala nge-high note kwincwadi yezenzo, apho uYesu wayebawisele umthetho wathi mabahlale eJerusalem balinde, then esofika umoya ongcwele baqala ke ngoku baphuma. Hallelujah. Kwakushake cities kulaa ndawo, kusenzeka imimangaliso, abantu besindiswa. Hallelujah. So ngoku ixesha ibandla xa livala before uYesu abuye lizovala nge-high note, ngendlela emangalisayo kakhulu, ngendlela andiyazi uba ndingayichaza kanjani, okanye ndinike nje ii-highlights zezinto umoya ongcwele anditshilele zona ezizokwenzeka. Hallelujah. Enye yezinto ezokwenzeka, ibandla lizoba lithemba emhlabeni. Umzekelo, andiveze nje le nto. Umzekelo, kube khona ingozi endleleni, iambulance xa ifika kwenzeke ingozi endleleni, abantu bophukile iimbambo, imilenze, abanye benamanxeba. Into ezokwenzeka, iambulance xa ibathatha aba bantu ayizubathatha ibaleqise esibhedlele, izobathatha ibase phi? Ebandleni, ngoba ibandla lizobe limuva lihamba kwizinga. Yabona ngomzekelo, ngoku sithetha kakhulu, ngoku sithetha amavesi amakhulu, singabantu bama-revelations, sithetha izinto ezinkulu, kodwa azibonakali results zale nto siyithethayo. Kodwa ngoku asizuthetha kakhulu, uThixo uzokwenza kakhulu. So iambulance ayizuthi xa ifika icinge ngoba abantu masibasesibhedlele bayothungwa bofakwa ookhonkolo, izocinga ngebandla. Bazothi xa befika ebandleni belimele bophukile, kodwa uThixo uzawukwaziwa. Azothi xa befika aba bantu bafike nje kuvunywa ingoma, bengahoywanga nokuhoywa, amathambo ophukileyo adibana. Ndiyayazi yintsomi kwabanye le ndiyithethayo, kodwa bakhona abatyhilekelweyo le nto ndiyithethayo, ekuvumayo komoya wabo bayinyani le kunjalo. Hallelujah. Amanxeba akazuthungwa ngeerhali, azovela zivalekele supernatural ngenxa yepower ephezu kwebandla, amandla ovuko. Abantu abafelweyo nje bakuye kubizwe intoni, Hess. Into ezokwenzeka ngoku, uba kuye kwakhona umntu ofileyo uzosiwa ebandleni, hayi emotuary, ngoba kuyaziwa uba wakufika ebandleni uyavuka lowo mntu ofileyo. So zinintsi ke izinto ezizokwenzeka. Kwa ubeko lwezandla olu ezoba into enqabileyo. Kuzothiwa nje kusebandleni kuvunywa ingoma, avuka umntu ofileyo engakhange abekwe ntsho nesandla, ngenxa yamandla amangalisayo aphezu kwebandla. Hallelujah. So umprofeti uJoel wayebona ke olu suku esiphila kulo. Ngoku siphila kwimini kaYehova, imini yamandla, imini yamandla ovuko lukaYesu, ngoba ndithe uYesu wavuka ngosuku lwesithathu. Hallelujah. So ngoku sikusuku lwesithathu and asizufika ku-3000, yabona ngosuku 2022. So asizufika kumnyaka obizwa ngoba ngu-3000. Omnyaka uzofika sele kuvaliwe. Hallelujah. So ngoku siku-day of the Lord, siku-day of the Lord. So the day of the Lord is not coming, the day of the Lord is not near, it is now. So sikwelo xesha ngoku
sizoba ngohali uThixo uzokwenza ezibukwayo. So emhlabeni kuzoba mnandi, kuzokwenzeka the unusual miracles, not the ordinary miracles ezinye iziqhelele ohleli nibona kwi-TV ziphakama abantu kwi-wheelchair. No, zizinto ezincane lezo, zinkulu kakhulu. Khona la miracle eyenziwa nguYesu, le omnye umfundi wakhe waxabela omnye yawa indlebe uYesu wayichola njengesandla wayithi nca yabuyela. So kuzokwenzeka izinto ezinjalo nezingaphezulu kuleyo. So zininzi izinto ezizokwenzeka. Abantu abangaboniyo bazobona, izithulu abantu abangevayo bazawuva, bangathethi bazawuthetha, and ezo zinto sizoyeka ukuzothuka xa zisenzeka, zizoba yinto eqhelekileyo. Haleluya. Ibandla lizode lifikele apho laziwayo uba hayi ibandla linje. So imiracle ayothukwa mntu. Nomntwana nje ona 12 years enze nje the unusual miracles, singathi nqa, singothuki, ngoba yinto esiyiyo, yi-nature yethu singoThixo, singonyana bakaThixo. Haleluya. And ubunyana bukaThixo buzochaphazela nendalo. Haleluya. Ngoku indalo asiyichaphazeli ngoku usindiso lwethu. So kuzochaphazeleka nendalo, izinto esizozenza, haleluya, zingaphaya kwesicelo. Haleluya. Izibhedlele zizawuvalwa, haleluya, ngenxa yamandla. Izibhedlele zizawuvalwa zitshintshwe zibe zezinye izinto, haleluya, ukuze oonesi bangaluzi imisebenzi. So zizawutshintshwa. So kodwa ibandla nje lizobe limuva ngepower emangalisayo ukusukela ngoku. So lixesha lalo nto ngoku. Into nganye ke iba nendawo eqala kuyo, ukuze ke ngoku inwenwe njengomlilo. Umlilo uqala ubaswe endaweni, then unwenwe ugcwala amathafa. Haleluya. Siyazi uba noYesu abawisela umthetho wangabahlala eJerusalem balinde. So yaqala phaya ke eJerusalem, nale vangeli esiyiphetheyo yaqala khona, ngoku seyigcwele umhlaba wonke. So nangokunjalo ke ngokokukaThixo yi-Afrika. Amen. Yi-Afrika, eSouth Africa. So iqalile ke ngoku indaba ubasiwe umlilo wemvuselelo, the great revival, the great awakening. Haleluya. So sikwela xesha ke ngoku uThixo uzokwenza ezibukwayo. Ibandla kwaye lento yamagama izawuphela yonke lento siphakamela ngamagama. Mina ndise-Fire Revival, ndise-House of Glory, ndise-Assemblies of God, ndise-Faith. Amagama ngoku akuzubakho nto ezizobaluleka ngamagama. Haleluya. Akuzubakho nto ezizobaluleka ngamagama, noba amagama awazuphela, kodwa yona nto ingunumber 1, sizoba banye. Haleluya. Indaba ye-division izawuphela ebandleni, sizoba banye, si-enjoye uThixo awombe ngathi. Haleluya. Abantu bazosindiswa ngendlela emangalisayo, ngoba usindiso luzoba ngurhali. Haleluya. Kufana nemali, ibandla lizobe libusa apha emalini. Haleluya. Imali izobe isesandleni sebandla, nale nto yokubiza imali ngendlela ezirongo, indlela ezingezizo, izawuphela, ngoba imali izobe ibhilonga kwibandla. So inhlupheko iphelile ebandleni. Haleluya. Ukusokola akuzubakho ebandleni. Haleluya. So ibandla lizothi take charge, take control kwizinto zonke. Haleluya. So kuzoba mnandi. Mandiyeke, andifuna ukuthetha kakhulu, kodwa bendithi mandiveze ixesha esikulo uba ngoku sikwi-day of the Lord, le yabonwa uprofethi uJoel. Haleluya. Ehlabathini kumnyama, ububi bandile, zininzi izinto ezenzekayo, kodwa njengokunjalo ehlabathini, kodwa ebandleni izinto zinje ebandleni. Haleluya. Masingoyiki, masingatatazeli, akuzuhlala kunje, akuzuvalwa, izinto zisame ngoluhlobo. Haleluya. So uThixo ukhona, uThixo uyigqibile lento, wayigqiba kudala. So sikwixesha layo ngoku. Haleluya. Enkosi kakhulu kuThixo, makanisikelele izinto zenu zilunge, niyibone lento uThixo
egameni likaYesu Kristu.